Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah a'lamu luwih pirsa bi muradihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan dawuh Alif Lam Mim. Hadza tabi ikilah Quran iku kitab niku kitab. Hadza tabi ikilah Quran kitab niku kitab. Unzila kang den turuna apa kitab ilaika maring sira Muhammad. Utai dawuh ilaika kitabun kitab lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku fisod bika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampe tinemu, aja sampe ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Kada dikon. Sing bener dikon itu file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minggu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal digohu yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Litung dira supaya meden-medeni sira, muta'alliqun te dawuh litung dira iku ta'alluq di unzila kelawan dawuh unzila. Ailil indari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan di iklan Quran. Wa zikra lan tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminin namaring pira-pira mukmin dihi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah zaman iki yang Mekah lagi yang Madinah penduduk-penduduk ini. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anuta sira kabeh mak ing perkara unzila kang den turuna apa mak ilaikum maring sira kabeh rabbikum saking pangeran sira kabeh ayil Qur'an tekse Qur'an isine mak unzila ayil Qur'an tekse Qur'an wala tattabi'u lan anu sira kabeh tattabi'u tegese ngalap sira kabeh minduhi saking saliyane Allah kowe ngalap saking saliyane Allah iki tegese saliyane Allah aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh hum ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tadakkaru, sithik banget tadakkaruna gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak walia ilah ya. Tata iduna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau ido sira kabeh. Wafilan itu tetap ing dalam tazakkarun itu wa muta'ati wa muta'atil asli ing dalam aslinya bidali ing dalam aslinya tazakkarun wa fi qira'atin bisukuniha lan sukuni dal qali lamma tazkurun wa ma temai zaidatun zaidah li ta'kidil killah krana naukiti kesidian wa kamlan iku pirang-pirang khobariyatun maf'ulun min qaryatin sanging desa uri daden kersakno apa ahluha ahlul qarya penduduk desa. Ahlak nahan rusak ingsun ha ing Korea. Arabna tegese ngarepno ingsun ihlak ha ing rusak Korea. Faja amangka teko ha ing Korea apa baduna apa siksa kita azabuna tegese siksa kita. Bayatan ing dalem wektu bengi. Lelan tegese ing dalem wektu bengi. Auhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kailulah turu ning pas panas jam 11 nganti jam 1 no pinten. Enak imun ate kecil turu kabeh bidzahira ing dalem wektu turu. Wal kailulah tu te sing darene kailulah iku istirahatun iku istirahat. Nisfan nahar ing separo rino. Wa ilam yakun sanajan to ora ana iku ma'ah sertane istirahat ana menapa turu. Marotan tegese ing dalem siji tempo ja atau apa adab. Ing penduduk Korea lelan ing dalam wektu bengi. Wa marotana ing dalam siji tempo naharon adab teko ing dalam wektu iki.
Fama kana mongko ora ana apa dakwah napa sambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh. Ida analikane teko ing wong akeh apa baksuna, ida analikane teko ing wong akeh apa baksuna siksa kita. Ila angkalu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita zalimin aku zalim kabeh. Falanat alam namo kok bakal yektine takok kita alladzina ing wong akeh ursilakan den utusi sapa ilahi maring alladzina ayil umami tegese pira-pira umat al-ijabati saking jabat saking oleh nyembah dadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam fima ing dalam perkara balaghu kang nyampekno sapa rasul ing umam utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam. Walanat alana ayatine bakal takok teman ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampe. Falanakus sunna alaihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo ayatine bakal nyritani ingsun ali ing atas wong akeh bi ilmin lan siji titenan utawa pengetahuan alamat utawi titenan. Lalu biron lagu ini bakal nyeritaan ingsun wong akeh an ilmin saking siji pengetahuan dari siji titenan bima klan perkara fa'alu kang nglakoni sapa ngakeh kuwi. Wa makunalan ora ana sapa kita uga ibine go kabeh an iblas rusul saking nyampe ana rusul. Wal umamilan pira-pira umat al-khaliyati ingkang usliwat. Fima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa ngakeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaifiha utawa sing ditimbang iku sohifah atau buku-buku amal bimizan lan siji timbang lalu kami tetep ke mizan misalnya utai lisan wa kafatani lan kafatan niku napa niku dua efek-efek iki kadang timbangan-timbangan kama kok dene perkara warga kang kemuka pemati hadis ing dalam hadis. Wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idzin ing dalem dinane kitab yauma soal ing dalem dinane kitab al-mazkur kang disebut. Wa wa yaumul soal yaumul kiamati dina kiamat. Wal wasnu yauma idzin wa al-haqqu iku hak. Ail adu tegese adil sifatun jadi sifat liwat ni kedhe dawa al-wasnu. Paman mongko disapani wong sakulat iku berat apa mawazinu timbangane man bil hasanat lan akeh kaapian. Paulai kamu kau temu kon man bumi ulai kayu al-muflihun iki bejo kabeh ayi faizina sing kang bejo kabeh. Waman desabane wong kofat iku ringan apa mawajihu pira-pira timbangane wong bisayat lan pira-pira kaelean. Paulai kamu kau temu kon man ku alladzina wong akeh khosiru kang nunani sapa alladzina kang rugeni anfusa ngawak dhewe alladzina. Bitasiriha kelawan dedekno anfusahum ilan nari maring neraka. Bimat perkara kanu kang ana sapa ngakeh di ayat lan pira-pira ayat kita iku ya dimunai padha dolim sapa ngakeh. Ya haduna kese padha juhud, padha napa? Angat utawa padha ingat sapa ngakeh. Ini kula terangaken. Suratul A'raf makkiyatun illa was'alhum 'anil qaryah. As-saman awil khamsu ayat, mi'atani wa khamsun aw situ ayat. Terus cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf ini termasuk Makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab itu keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah ya. Menyangkut mujmal Quran ya. Itu disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika napa harajun. Di Quran Muhammad niki Makkiyah artinya masih periode Mekah. Jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab. Kitab iki Muhammad tak turono ning kowe. Sebab iku kowe ora usah kuwatir nyampekno. Fala yakun fi sadrika harajun napa minhu. Terus litung zirabi wa zikra lil mukminin. Kalau cerita tarikh ya sedap. Terus intinya cerita ini ketika Nabi pertama angsal wahyu niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini disebut wa angzir ashiratakal aqrabin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Sehingga hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu
niku terus munggah gunung. Beliau ngendikan ya Bani Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minallahi syai'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul sedanten termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Jadi ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Galiba. Muhammad kowe cerita apa wae iku aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kowe goro. Majarobna alikan apa? Galiba. Saya tidak pernah nyaksakno kowe goro. Kita-kita ini tidak pernah. Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina azabin syadid. Saiki he keluargaku kowe tak kandhani saiki atiku dadi rasul sing meringatno kowe baina azabin syadid. Sing meringatno kowe tentang sok ben anane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban lakaya Muhammad ali hadza jamatana. Oh Muhammad biasa sial, wong tuwa-tuwa dikumpulno perkara di kandang. Tabban kaya Muhammad ali hada napa? Jaman. Muhammad iku sial tenan. Masa ono apa? Sebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahadu wa tab niku asal usule niku. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya acara mangan, untuk duwe. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Jajal sampean saiki bae kiai alhamdulillah undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko ana. Laris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam. Ambek undangan apa eling pengiran, eling akhirat. Ya kita sendiri dia kayak Abu Jahal diam-diam. Jadi janggal ono undangan kok faktornya tidak eling nopo pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Fa inni nadhirul lakum baina yaday azabin syadid. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amtir asyirat akal. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr bidakwah. Ya, wajib nyembunyikan dakwah. Ini sing dikenal ad-da'watu sirron. Nah, sing tarik-tarik disebut apa? Ad-da'watu sirron. Dakwah secara sirri. Ini ku sebatas ning keluarga. Lah sing iman dek Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya, termasuk adik Sayyidina Umar, termasuk menaik susul Bilal. Ini bersama asal usul nuzulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti difungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya hebat, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajae, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sakmene mun dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran pirang-pirang. Artinya orang ngono jadi jimat ya apa? Pirang-pirang. Sing artinya malah jadi sekuler dia apa? Pirang-pirang termasuk pacaran itu dalil ta'aruf. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Ya pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran itu orang mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'aruf. Jadi tidak ada Islam menyarankan perempuan saling menghindar karena di Quran dita'an apa? Di Quran itu mulai dipelesetno sing dadekno aliran macam-macam yo mergo salah paham Quran. Sing dadekno mlebu swarga ya napa? Lah kok sing dadekno mlebu neraka ngene apa? Quran. Nanti dadi pepatah rubatoriin wal Quran napa? Ya. Maca Quran tapi malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti
saat Sayyidina Umar sing preman di pasar ukat. Jadi Sayyidina Umar wong buagah uripe kok pemereman. Idene ora iso mangan, ora iso marung, ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Wong adekne menang tok opah terus lagi kelar marung. Idene senengane perang tanding kok nak tok opah kan lebih di dhuwit. Lah Rasulullah ndonga nak preman kaya Umar masuk Islam manfaat banyak. Mergo wong do wedi. Akhire ndonga Allahumma aizzal Islam napa? Umar ya Allah muga-muga Islam ku jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman itu cek preman, cek gendong. Suatu saat Sayyidina Umar, ini yang cerita Quran, dia pulang dengar adiknya baca Quran. Jadi yang terkenal dengan riwayat maca Toha ma anzalna alaikal Quran apa litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Itu Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajul itu. Dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Adik, yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Idza dzukira wa wajilat qulubuhum fa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum napa. Makanya kita ini kalau bolak-balik matur, kita sebagai hafid, sebagai khubat tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum napa. Iman. Piye wae Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan mata niyatak sa'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca itu tak sairu iso dadi dredeg dadi gemeter apa qulubul ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khusyuk. Nah, ini Quran diwaca serana khusyuk. Ana acara pengajian itu dinteni sing mau itu khasanah, ora pembacaan ayat suci napa Al-Qur'an. Iwak seremonial nek ditinggal pantes ngono ae dadi sono terus kan. Tapi nasibe ki mun seremonial murni. Usah ana getarane blas. Misale wong ngelem suarane apik ngono ora ana kaitane Qur'ane. Cocok aku berkori lagi suaranya apik. Repot. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi iman. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah bersama Walid bin Mughirah itu pakar saja, dia ahli merangkai kata-kata. Panjang riyen teng Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku diaku. Walid dikandani Abu Jahal, Walid jae cek nang Muhammad. Dekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku dekne mergo belajar sihir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekne wong lali. Aku gedhe Muhammad, tapi nak ngrungokno karangane dekne iku tertarik. Lha iku krono apa? Lah kan pakar sihir, cek. Won. Walid teko ning Kanjeng Nabi ken macakno Quran. Sebagian riwayat diwaca surat Yasin, sebagian surat Tur. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok ning dari Najwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat modern, gadah perkantoran. Jalan tani balik desa disebut tentang tarik-tarik dari Najwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah belona. Fawwah ma huwa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna laula mudinu. Intinya ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu saat kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa. Gue malah katut kena jumpa jambine Muhammad malah kena bisa. Wah, akhirnya Walid mikir, lah terus aku kan komentari dia. Quran itu kemungkinannya tahu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia, itu yang disebut Talla innahu kana li ayatina anida sa'ruhikuhu nawa sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa
qadar summa qutila kaifa qadar summa nazar summa abada wa basar summa adbara wa takbar faqala in hadza illa sihrun yusar in hadza illa qaulun ben sampean kok asal usule Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qadar. Ya ben sampean sebagai kaum santri merasa dosa. Kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli pemikir. Mulai zaman Walid, padahal periode Makkiyah, mulai Walid bin Mughirah. Jadi musuh besar Nabi zaman teman tahu yang tipikal pakar Walid bin Mughirah, Abu Jahal. Abu Jahal jeneng aslinya itu Abdul Hakam, bapaknya Hikmah. Terus Islam gedeng gitu loh, napa? Abu Jahal. Jadi orang wong jeneng Abu Jahal boten musuh. Wong kok jenenge sinten? Abu Jahal. Bapak kebodohan enggak mungkin gua jeneng napa? Abu Jahal. Iku jeneng nyanyian. Innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa napa? Qaddar. Summa kutila kaifa qaddar summa nazar. Orang-orang yang melawan ayatina iku ahli pemikir. Innahu tak temne Walid iku fakkara wa qaddar. Dia mikir. Waktu barolan berasumsi apa serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad. Innahu fakkar wa qaddar fakutila kaifa qaddar. Dia terlaknati dengan segala pemikirannya. Walhasil terus Quran cerita summa nazar, terus dia berpikir lagi summa abada wa basar. Dia yang penting anti Muhammad, cemberut. Terus faqala in hadza illa sihrun yusar. Paling Muhammad itu mau nglakoni sihir. In hadza illa qaulul basar. Paling Kak Muhammad itu pengarang qaulul. Wah ini menjadi pelajaran kan itu ngapal-apal Quran. Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilah, pinter menciptakan kondisi yang krono diolak-malik ilah. Lalu mulai dia pun pinter ini disebut innahu fakkara wa qaddar. Yang beberapa kali diulang Quran yuriduna ayutfi'u nurallahi biafahim. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam biafahim lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikan apa? Mbon. Akhirnya dirunut ambek Walid. Yo ngene wae nak ngono komentari Muhammad iku edan. Lah kok edan piye mulai dhisik kita wae. Jadi mulane ning Quran wong kafir nak komentari Nabi iku kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane piye niku? Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik iku rak dadi bapak. Dadi bapak terus dene dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kamsah. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah, tapi istilahno Ibnu Abi Kamsah, anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anaknya Ibnu Abi Kamsah. Lah ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngoten. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad dadi bapak yo ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyinun Nasraniyun. Ketika di Nabi secara geografis itu dua tonggo pandai besi, tepakan wong enak. Nah Nabi itu akrab macam tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yuhiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Muhammad itu iso ngono iku mergo diulang pandai besi sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Ini jenis innahu fakkara wa qaddar fakutila napa. Jadi mau kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Itu mulai dari cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita saniki karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kamsah. Muhammad diulang Qayyinun Nasraniyun dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama yang anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahi. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus ngambil periode Madinah oleh tokoh-tokoh yang anti Islam. Ini rumah tenan mikir berat. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti pelin-pelan.
Padahal nasa manso kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa ini kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni bermuni B, muni C. Sehingga nasa manso juga menjadi awal nabi diguncang. Lah ketika nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikrolil mukminin, itu kemudian nabi dikei wahyu anyar wis samat in alaika illal balag. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajibanmu mau menyambut. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora. Paham ya? Jadi sampean sak niku berpaham bahwa polemik pertama Quran diturunno niku pun diamati secara intelektual. Intelektual sing sepihak yen niku nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi itu nabi mulai alit itu diasuh kalimatus sadiyah. Kalimatus sadiyah itu tiang kampung, tiang dalam. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi ndak ulet. Kebiasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Ya, dititipkan orang-orang apa? Dan termasuk Nabi dititipno kalimatus sadiyah. Terus teng kampung niku diasuh pernah bapak jenenge Kabsah. Lah mulane tiyang-tiyang kafir sing gedeng Nabi Muhammad ora ngistilano ora Muhammad bin Abdillah tapi Ibnu Abi Kabsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah itu mandi dimulai teng Walid nganti saniki. Jadi wow. Sampai nak lagi seneng wong, anteng jare khusyuk. Nak jare sing ra seneng wong kok klunak-klunuk. Sampai nak lagi seneng wong serius, jarene serius. Nak jare sing ra gedhe jenenge mencurang. Lungguh. Sampai nak delok presiden iso wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali mikir rakyat. Nah, tidak seneng ya wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulai dari Quran yuri duna ayat itu nurawoy di ahwa. Uang sing aktif dari sing seneng, uang kok aktif. Dari sing seneng dari uang kok ita. Guya-guyi dari sing seneng ramah, dari sing gedeng uang kok guya-guyi kok wong edan. Ini tuh masalah betul. Dan Islam sekarang mengalami itu yuri duna ayat itu nurawoy apa? Biasa lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, ya kalau diceritani yang wartawan Islam. Ketika seorang a'agim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. A'agim jatuh tidak masalah, hanya seorang a'agim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat. Kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama kan Nabi. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan a'agim, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entah ngamen. Kemudian kelihatan betapa dan masuk akalnya poligami. Nah ditarik sing nglakoni Rasulullah itu terus yaitu diakali. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong di umur 54, 54. Nyongkone poligami urusan nafsu, urusan biologi. Itu mesti cerita apa bi'ah, nama bi'ah. Ini disebut dengan ayat kalla innahu kana li ayatina anida sa'udibuhu sa'uda innahu fakkar apa? Fakkar. Innahu saat temne musuhe nabi ku fakkar, itu mikir-mikir, berpikir. Waktu darah berasumsi dari piye supaya iso nyudur ke Muhammad. Bang, tapi tarik-tariknya itu pun hilang. Tarik-tarik bahwa Nabi mengalami perang-perang intelektual Mesir. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Bang, terus ini kalau terangan gue nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang.
Termasuk protes disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Dipalsukan, wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi, kula bolak-balik matur, mukjizat Quran, wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang nggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sampai tak didolen sejarah. Sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama al-Kadzdzab nak ngarang malah kasih bisa al-filu mal-filu wa ma'druka apa? Mal-fil lahu hurtumun tawil wa zailuhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane. Kowe roh kuda, apa? Gajah, al-filu mal-filu wa ma'druka mal-fil. Gajah iku lahu hurtumun tawil di belale panjang wa zailuhu napa? Qasir. Terus ekornya pendek, dari kancah-kancah. Lah ya terus artine ku piye? Maksud terbukti. Ya kalah karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro kaifa alam budak ana nilai sejarah biasa bil. Alam taro kaifa alam budak bil iku ana sejarah. Jadi ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kowe order tenan malah karu-karuan. Itu enggak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi luwih pinter. Orang Yahudi luwih pinter ngene dari Yahudi, kowe buento nandingi karangane Muhammad, kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Cek kowe darani Quran, cek wahyu kita ngakoni ra iso nandi. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakatane akhirat neraka swarga. Tandingi mbek komik. Lho iki sejarah, iki kula boten guyon iki sejarah. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek king Cina, riyen cara negara paling maju boten Amerika tapi Yahudi, Cina. King Cina, king Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyastari lahwal hadis liudillah sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa man te wong. Ya tarikan belanja sopeman mahwal hadis yang omongan sing ora ono gunane tapi tujuane lindillah antabi. Jadi di barang komik digelontoro ning sahabat ning wong Islam sing maca komik ya pirang-pirang terus jarang ngaji mergo maca napa? Komik. Ya kados saniki. Quran ditandingi ra iso, setelah sinetron wong keperanderes kan. Mau dibaca ora repot. Kiai gitu kangelan, gawe partai bedolan tukaran deh. Wibu takut terjadi, jadi ora. Jadi akhirnya Quran ditandingi mbek komik. Jadi mulai iki ya biasa kalian mbek komik kan. Saat ini menang apa kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Ku pinter wong Yahudi, jadi wis tau nyewa sak Musailama al-Kadzdzab gak sukses. Akhirnya orang rumus ini bahwa minan nasi mayyastari nama lahwal hadis lindillah ansabi. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni ben orang tidak belajar kitab Allah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan bagi sing kakean maca kitab-kitab itu sing kemudian tidak foto-foto. Lho kalau masalah dengan alim fikih itu saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri, bersama ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulillah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan, Sunan Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dulu. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis kalau nanti bagaimana? Quran saja itu tetap tidak cukup. Waisak, kamu sial, waisak, kowe sial. Padahal cara Al-Quran ada di sholat. Quran kan gak ngarang rano ada di sholawat. Misalnya nak zuhur 4 rakaat, nak ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, apa sithik kudu Quran ngalah. Mergo dhekne gulem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus sholat. Lah terus lha yo sholat iku bentuke piye rakaate iki? Piro?
Kita kan tetap butuh penjelasan soal kamar ayat umumnya. Soalnya itu soalnya piye. Ini wah ceritanya wonten tiyang sok Quran. Pokoknya aja ngomong mbek aku nak ora Quran. Ya saya kita ngomong Quran lho ajimu salat. Terus piye orang salat? Nah orang sana sing mutasil di Rasul. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya wis khusus hadis boleh. Yaitu gue jembadani bagaimana ngerteni bagaimana salatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa aqimus shalah wa atuz zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran, misalnya wa aqimus shalah, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan sholat kamar ayat umum apa? Haji juga gitu, Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab al-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, berdasar tradisi hadis ulama-ulama besar kasus Sufyan Ats-Tsauri, kasus Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia sibuk gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i ora ngarang fikih. Salah fikih sama nak aku. Ngulung tahu sih yang fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya tidak pernah. Imam Malik itu hanya ngarang muwatta. Ahmad bin Hanbal bin Nampung gak ada tulisan Musnad bin Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya berijtihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i gak ada Musnad Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, maknanya istikhrajul dalil, gimana cara ngambil dalil sama hadis. Proses istinbat Imam Syafi'i itu diselesaikan murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi' bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan puluhan tahun menjelma jadi kitab Jadi orang beliau ngarang, kalau ngarang itu. Malah nak tenggine kitab-kitab fikih, qala bil Muzani, qala bil Buwaiti. Intinya mereka masih anti, nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia an kita. Saat ini buatan, wong modong ini ngotok, roh bujari ini ngotok, mau Quran roh, dalil Quran ya orang, udah dalil fakir yang belesak ner. Niku buat tenang, saat tradisi itu tidak sehat, tidak pun. Umpama ngalin fakir tenang, ya nak berapal Quran, atau ya Quran gue ngalin timbang fakir. Karena orang Islam kafir, jadi nanggal sing utama. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Mayat dari awal hadis. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab Mustalifah terjadi macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak misalnya, Nabi itu hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang, yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah terus lagi pertanyaannya, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya fuduli maklar, terus kita mulai darani berus fuduli lengkap bisi hati. Ada oleh maklar rasa orang melok juga kok melok nentokno jumlah rego. Ketika diarani fuduli gak salah repot, wong sing uripe pemaklaran pirang. Wah, sudah pakai modern tentang larang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya aja maklar, wakil. Larang wakil sah cara Islam. Ya akhirnya tunggane kok pakai saiki bunga haram iki biasa banget. Wong ora paham dia fakir mesti gento-gento nak hukum mesti akal-akal. Zaman diarani kuduni maklar ora sah mergo laisa bimustarin wala baidin iku jenenge budul. Wong sing posisine ora mustari ya ora bae. Lan ning mu'in ditulis wala yasiku beul buduli. Wong liya. Tapi saya ini uang dagangan kan mesti lewat nopo makanan.
Saiki maklar dilebokno, bentah dilebokno kategori wajib. Ya padha riba bentah dikategori bagi nopo? Lho penak ae. Supaya Islam itu tulis syariat yang gede, uangnya jilbabi kabeh gampang oleh kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah pergi itu mau istikhrajul ahkam. Ini sendiri pergi benar. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Kalau bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas. Misalnya ngeten, ini yang terjadi antara Imam Syafi'i, Imam Malik. Misalnya Nabi dawuh ngeten, atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji, di saat haji melakukan pelanggaran. Fasyamu salah satu ayam fil haji, wasab atin nomor ida berjaya. Gampangannya termasuk kafaroi foto pitung dino. Ida rojatum nalikane mulai sirokate, mulai. Jadi Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroi poso pitung dino misalnya wong Indonesia ya wis mulai ke Indonesia. Jadi Abu Hanifah ulama yo ora hampir metu kamu utawa balik kanan ya mulai. Sing bener ya padha bener. Kowe nak bertamu ning Jakarta, iku jare sing mbok tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak jare bojo pasal untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara sampai bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait, asal sampai wis ngumpul sudah balik kanan, ditakoni. Rugen yang di sudah pulang, barusan pulang. Biasa apa bojone? Belum. Ya, Quran mengajikan juga harus jatuh. Nalikan itu mulai itu konti. Ya perkara kan? Maksudnya mulai itu ki? Ya kok do salat sing ngoten, kowe nak salat ku nganggo pakaian sing paling mbok sukai. Lah wong Turki senengane jajanan. Ya nak salat ali saiki ulama Turki nggih jajanan dadi mergo iku pakaian paling terhur. Wong sarungan pakaian pemalas. Lah maling senengane sarungan. Wong banyaku turunin gerdu kalah gerdu ya sarungan. Nggih boten. Simbol kemalasan. Mulai ulama-ulama Turki, sholat tuh pakai sarung itu kan orang malah. Lalu kalau sering ketemu ulama-ulama itu, ulama itu terdengar nyoal. Wong sholat tuh pakai aneh ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan si arul kuslan, jadi si arul wong malas deh. Dan sampai delok datang Turki, itu putih-putih, wong Islam atau gua gagah. Besok anak-anak nggak berjas, kuwaren, sholat. Mereka tarik sholat, wae kudu zina takut nganggo zina, nganggo pakaian sing sifatnya pepae. Jadi orang kaya kiai itu terus kancingane rong bener Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarungnya ngeper, dimani dewe, dikomati dewe. Itu ya itu tadi kalau sudah pakai itu bisa masalah. Akhirnya ulama ini sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Jogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian. Wong Turki ngoten niku tetap celananan dadinan dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang Nigeria punya gaya yang lain. Nah sing repot nak sholat nganggo teori falak. Iki penting masjid Cina iku ana sholat sing madhepe ngetan. Jadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Kan, niku mbok penemune mbok pakar falak, mbok pancen tersesat ora. Niku teng sejarah niku sakniki juga mau dirubah, tapi sudah disarankan oleh Rabitatul Alam Islam untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat, jadi ya nak menisan balik kanan apa-apa. Jadi misalnya ngulon, kok madeng ngalor keliru. Nak balik kanan tetap kowe Ka'bah. Iku ya ada masjid sing teng Cina, niku bedane. Jadi kalau cerita Abu Nawas dikandani omam kemalingan. Lah maling melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi, dia melayu neta. Lho kok tak kandani melayu ngulon kok malam melayu neta. Jare bumi bola. Ora ketemu. Yang dari bumi apa? Lah itu repot, tak untuk masalah penting.
Ya mulane nganti saat ini jadi masalah. Lha iki cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah. Imam Syafi'i dinyak tenan. Dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbal kiblat, itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke ainul Ka'bah, sholat yang sak dunia mesti rasa. Lho nggih. Lah kok sah sepundi caranya? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja biar gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau stop melebihi 10 meter mesti orang madhep Ka'bah. Lah kalau kali sekian negara ora beda negara. Jadi sholat yang biduan itu madhep Mesir, madhep Meksiko. Jadi niat madhep Ka'bah malah madhep Cleopatra, Fir'aun. Lha iya toh, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara. Sebab itu madhep Ka'bah, madhep di. Akhirnya Abu Hanifah ya madhep Ka'bah itu kira-kira madhep negara Mekah mana. Kan sampai dihitung tuh, misalnya ini penting caranya. Kalau Ka'bah misalnya luasnya 40 meter, logikanya berarti semua stop atau bentuk masjid tidak boleh melebihi 40 meter. Karena nanti punya akibat tambah luas tambah madhep Ka'bah. Apalagi kalau jauh, malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Mbah Hasyim Asy'ari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era Keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rosdil kiblat, bisa dihitung secara falak, kan pasti kalau dihitung secara apa? Falak. Ini sakit banget kalau misalnya Ardul Barat Mekah itu pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali, entah 3 kali itu kan sakit dihitung yauma rosdil kiblat, pas tanggal sekian, jam sekian, matahari tepat di atas Ka'bah. Berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara falak. Akhirnya masjid teng Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Mbah Hasyim Asy'ari di modern yaiku kudu madhep ainul Ka'bah, yaiku lewat teori falak yauma rosdil kiblat. Lah berhubung rubah ana masjid iku tasjid nio-nio akhirnya sopo tok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep kiblat. Kados masjid teng Kauman teng budi-budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mergo kan nuruti fikih fanatik, mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kayaknya kalau fikih teman-teman yo keliru, nggak tahu usulnya sebulan nih. Paham ya? Terus itu jadi apa? Jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kitab. Tapi saat ini buat wong Islam Quran apa dihafal, kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, saling berwasiat kebenaran, kesabaran, urip yo damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak udah balas itu gimana? Harga diri kok digini. Itu kan teorimu dhewe, Quran ora ono teorimu. Itu kan repot, ya kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang mlebu ning napa bahwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ya akhirnya jadi ini ngeten iki. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab buah. Jadi contohnya kasus masalah kiblat, kasus masalah wasafaten idarujatum.
Kasus masalah makanan. Makanan wak doyek sekali kita. Gara-gara daging sapi ibu kecok haram, kabeh haram. Wakil barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot kabeh. Kosmetik di ngoten. Kita ngasih fikih sing ono alkohol hukume ngene-ngene. Saiki tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Apa hukume ngene-ngene ya dibule ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangane iku nak sing saking degan itu. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Nah tenggene kula namine tuwak niku. Sawangane nak tuwak itu haram tenan tapi nak seprit dikemas apik sawangane halal gampang bodhone wong Islam. Padahal padha-padha tertera mengandung alkohol. Tapi seprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, nek ngombe tuwak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya padha-padha mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Sebelum enak bodhone wong Islam. Jadi masalah lucunya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di towak tawangan haram itu tenanan? Nah ini sprit, kiai-kiai tertentu yang nekat gak ngomong apa? Sprit. Kiai-kiai saat ini pun kurang sedang. Tawangan ya Islami. Artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngomong towak, lo belum biasa tentuban itu terkenal towak. Ini balok mana terkenal towak tentuban. Lo biasa kadang ngomong gitu. Ya tak kok, lekus lah mana ngomong towak. Tapi aku tunggu ya tekan orang towak. Dan asli agak mabuk, ya orang mabuk, kalau gue ngombe seprit. Nah kenapa nak alkohol di seprit? Padahal tertera resmi, ngandung apa? Kue radar ini haram, naik tiada haram. Jadi kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, wis rasa tandingi, wis karuan keliru. Wong sing pakare saja wae ngarang karu-karuan. Musalam al-kadano al-filu mal-fil wa ma'adrokan apa? Mal-fil lahu kurtumun tawil wa zilhu napa? Kosir maunya apa? Akhirnya ditandingi kalian wa minan nasi mayyastari lahwal. Ya sing sak niki nganti sak niki mandi. Lho gitu, orang tuh mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Atau misalnya adu polemiknya tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini tidak tentang buku. Buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Paham itu masuk nih mana? Baminan nasi nopo mayastari. Ya, akhirnya sahabat itu belajar komik nih mau. Cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Bro. Wah, akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji do nimbi. Do mau komik ya Rasulullah. Jadi kita di sinetron itu. Lalu ini tenang sama dulu, tenggene asbabun nuzul, teng lubabin nukul. Pokoknya teng kitab-kitab asbabun nuzul itu asal usule wa minan nasi ma yastari lawal hadis. Orang Yahudi itu kepengen wong Islam gak istighol di kitabillah. Terus Allah juga nenggone juz 21 itu diterangno awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab Islam apa? Alaihi. Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno itu? Lah kowe sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek agak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas hafal Quran terus ngalim saiki sampai butuh kitab liya. Awalam yakfihim anna anzalna alikal kitaban apa Islam apa? Wong itu saiki panjenengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu bisa. Nomor pulau terasakan ya, ini bayar uang nana di majen saya apa? Lawal hadis. Walakot makan nakum, lan teman-teman nempat mak ingsun kum isro kabeh bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam bumi. Wajahna lan gawe sapa ingsun nakum maring sira kabeh siha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan dia lawan dia. Asbab maksud bilia ini mergi wonten kiroah sing ma'ais jadi buatan ngangge ya tapi ngangge hamzah dia iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab saisuna kang urip sira kabeh biha kelan asbab utahe dawuh ma'ais jamu ma'isatin iku jamae lafaz ma'isah qalilam taskurun qalilam titik banget litak kidil kilah krana nau kidil kilah taskurun syukur sira kabeh ala dalih ing atase mengkono-mengkono kabeh
Walakat khalaqnakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh abakum tekse bapak sira kabeh Adam Adam. Tumat warna aku mongko nuli gambar sapa ingsun kum ing sira kabeh warna. Tegese gambar sapa ingsun ku ing Adam. Aw antum utawa gambar sira kabeh figuri ing dalam gegere Adam. Tumakul namung kono li ngucap ingsun lil malaikat maring malaikat usjudu li Adam. Usjudu sujud to sira kabeh li Adam maring Adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan di infina kelawan dilu. Maksudnya mboten kabeh sujud salat. Pokoke kabeh kata sujud sak liyane Allah iku artine mboten sujud kabeh sujud salat, sekedar di dilu. Bil ikhtilak kelawan dingkut. Fasa jadu mongko padha sujud to malaikat ila iblis kecuali iblis abal jin. Bapak jin, karena ana sapa iblis benal malaika ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minasajidin setengah sange wong sing sujud kae. Wala dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa maka ing sira Allah tersida yen to sujud sira. Laut elai zaidatun zaida. It amar tukan alikane perintah ingsun ka ing sira. Kina amar tukan. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun uga luwih apik minggu tinimbang Adam. Folatani damel panjenengane ingsun minaring saing neraka. Wa folat ulang gawe panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kula luwih terhormat, kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa folat damel panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahdina. Mongko meduna sira min hasan jannah minal jannah. Wakila minas samawat fama yakunu laka mongko ora sayek jolaka kedhisir iblis anta takabaro yen to angkuh sira fiha ing dalem jannah fakus mongko metu sira mindasan ing jannah inna ka satemni sira wa sawirin setengah sange wong sing ina kabeh dali den sing wong sing ina kabeh kala matur sapa iblis angkir kula aturi ngenteni ngekeki penundaan panjenengan ingsun akhir tegese ngakhirno panjenengan ingsun ila yaumi pasun maring dina den tangeno sapa manusa ayat tekse manusa. Kala ngucap, kala dawuh sapa Allah innaka satemene sira iku minal mungkari. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum, maring dina sing den tentokno. Waktan nafsi ula tegese wektu tipan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, Fabima aku etani, mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun. Diwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan limaring ingsun. Wal ba'u tiba lil qasam mikrono qasam. Wa dabu tiga qasam ngene la akaisan lahum siratal mustaqim. Yektine bakal nunggangi ingsun. Lagu maring bani Adam sirata ing dalan panjenengan al mustaqim ingkang sithik. Ai ala torek sing ngatasi dalan al musil ingkang nyampekno ilahi kamare panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun luming bani Adam min bain aidihim saking antarane ngarep-ngarepe bani Adam min qalbihim lan saking guri-gurine bani Adam man aimanin lan saking arah tangane arah kanan wan sama iku saking arah kiwa min kuli jihad den tegese saking saben-saben arah fa amna mongko nyegah ingsun luming bani Adam an sulubi saking ngambah dalan kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tati lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min faqihim saking arah dhuwure bani Adam li ala kula supaya ora ngalang-alangi sapa iblis benal abdi ing antarané kawula wa benar rahmatillah lan ing dalem antaran rahmate wa taala wala tajidulan ora bakal metuhi panjenengan astaruhum ing aki-aki bani Adam ora dinan petuhi sakirina hale wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh kala dawuh sapa apa ini kalau terang balik dan keterangan wow menyangkut Quran. Kemudian termasuk Quran adalah cerita, ya. Cerita diusire iblis saking suar. Ya Quran mau cerita iblis itu godo Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan iki tan diusir saking. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era Tabi'in, era Hasan Basri, sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atta. Terus ana masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tau manggon daerah sing kebun,
sing rimbun, sing apik, berhubung Allah duka diusir. Jadi maksudnya piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah apa? Gerasa. Ahli sunnah terima. Yo ora iso swarga tenan ning ndi. Yo ora ora urusane wong alam. Ahli sunnah kan paling pinter muni wong napa? Alam. Wes pokoke ora ngono. Ora terus India tidak nemu Mekah. Yang nanti saat ini ke perkara. Pokoknya anggar Quran itu difekihno, diteorikno, jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasi manusia itu macam-macam. Gitu nih. Cara sampeyan di sini lahir kok neng angkasa luar kono, neng antariksa. Kita lahir di dhuwur pesawat ya. Kira-kira darani bumi langit ta ora? Langit dong, nak sampai yang dhuwur pesawat itu dhuwur ya langit bisa gitu kok. Berhubung lahir neng bumi sing bonggol iki dulu dhuwur ku lah. Sampai saiki nak nggo teori falak. Iso wae sampean saiki posisine ning isor cara teori falak kang bumi mergo ning isor. Tak boleh. Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki, ini ilmu kelas tinggi, ditakoki Fakhrul Razi. Nah, maknane Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Ya kadang sawangane, ya kadang nganggo ilmu falak. Maksudnya ilmu sawangane iki. Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rupakan tenan apa? Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari Engkau ketika matahari terbenam, ahli falak lah yang muni gorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngumpuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngumpuri matahari jenenge ber. Ya mestinya orang ono tolak ati samsu, gorobati samsu mestinya ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning ri. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, ikan wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulane sama ngaji tafsir Pola Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah itu yang disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadat sinina napa wal Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya kowe iso niteni kita alamu adadat sinina napa supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Jadi santri-santri ngerti bahwa saat kita raiso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu yang diajar Quran, yang diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar enak era Quran. Kalau sabar itu kan kita marah terus seneng sama nasihat sabar. Wes ra duit malah kan mikir falak malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran podo-podo ayat, angger sing ayat sae gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian. Ayat sabar gak populer, mereka senang dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, di kampus ayat-ayat sains populer. Tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang kuaya, tentang sains. Jadi kalau tak cerita, karena sains ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Itu yang disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara napa. Sama tak cerita nih, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun saged misalnya ngeten nih, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi, tapi pengetahuan. Kan saged dihitung tuh. Garis bujur bintang di Irak itu berapa, Mekah berapa, Jogja berapa. Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa, nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa. Berarti yang
Yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang marah kiblat tak diketahui sang biduan ini sakit, sang juga sakit. Urdu barat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian. Berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap ke Ka'bah. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa? Wali. Tiang nelayan ki ngoten, wa bin nasmihum yahtadun wa alamat wa bin nasmihum yahtadun. Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu nah iku ning lor utawa ning kidul. Niki ben koyo rugen barang sing gelem ngaji. Wong senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa gitu. Kalau sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bang zaman belajar spesial falak kasus Abdurrahman Falaki itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak. Tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Itu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti di Cerdono nih bujur bintang berapa, pesawat juga gitu. Nah kita sekarang juga bisa ngitung sekarang di Mekah itu jam berapa, terus posisi matahari di mana, sehingga apa itu penetapan kiblat itu sakit ditentokno sing disebut yaum ar-rajul nama kiblat, kalender awal bisa dihitung. Itu jenis ta'lamu ada di sini apa? Nah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak. Walau itu fikah sihim salah samiatin sinina. Itu diterusno wasdadu napa? Karena falak niku mengacu pada komariah atau samsiah. Jadi kalender sak donya mengacu loro arah komariah samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena komariah bisa 29 dan bisa 30 saat. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, ya kadang 30 siji tanggalan samsiah. Iku dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino. Keluar nomor-nomor itu kali 300 tahun jadi ini tangan tahun. Mulane Quran ora muni salah sami atin sinina tapi ditambahi wasdadu. Itu dihitung perbandingan komariah kalian sama delok tentang ilmu datang. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu? Itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu kan bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Ketika Barat maju, Eropa maju, orang Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak kok pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladi jalan sampai dia awal kawan nurul apa baru apa. Mana dia ta'lamu ada di sini apa? Tidak ada. Injil soal keterangan itu cinta damai dan kasih nak ditabuk pipi kanan jangan di kiri. Jadi nasihatnya nak dipisah ya menengahin. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang itu orang Islam yang tidak belajar. Yang kafir kita tidak belajar. Itu kan perkara. Lalu kalau ngaji memiliki buat contoh terhadap atau kalau kampanye ilmu Quran yang semestinya, termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem nopo jenis pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama pakar falak ngerti ini musim kemarau, musim berat sakit dihitung. Ketika bulan ini masuk musim, bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Gitu, sama ada kalender. Mulane ana wong kok sawal ora percaya hisab ya nemen klirune. Meneh nek ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detail. Nggih to, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9:10 menit di kemiringan selatan. Luas gerhana sekian inci, lama gerhana sekian menit. Itu rata-rata benar apa enggak?
Benar, padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya dari kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama ini mau sakit digarap. Niku sakit nebak detailnya gerak. Ya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana. Tapi kenapa angger siji sawal gegere ra perkara iki? Dari syaratnya kudu ru'yah. Kemarin kena wong belah teragum ru'yah dintel kaya NU Jawa Timur. Ini ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula ngerasa dosa kok sejak pangeran piye bisa percaya mbek wong belah. Ya ngerasa dosa barang yo gento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikirannya ini ada hadis bahwa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah, tidak orang yang memenuhi syarat ru'yah. Ya tugale kok ngeten, kowe nek ana wong tiba kulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya suwe nek wong tiba kon nulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nek ana wong ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulai teng sarah-sarah hadis terangno maksudnya sumul ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah, ya ru'yahnya ahli ru'yah, ru'yahnya yang pakar. Nah kemarin kan janda, tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam ning Tanjung Kodok ora muni ru'yah, sing wong belah Madura dhewean ning laut muni ru'yah. Nah, time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ru'yah, kok sing mata telanjang muni napa? Ru'yah itu iso dinalar tingkat akurate. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ru'yah tambah alas. Muni wis rapat poso ora uwes. Mergo ru'yah bodoh. Ru'yah bodoh kan seneng lho. Bu bener bu ora pokoke oleh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalam Imam Romanto riyen teng zaman teng wetan cerita tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'yah sama delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Lah bukti aturannya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa tulisnya ngitung gerhana? Lamanya gerhana dimulai menit keberapa? Terus miringnya gerhana di sisi kanan bulan atau kiri, dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini yang disebut ya selalu naka anil ahillah ulia mawaki tulina sinobo. Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu dia mawaki itu nopo sebagai tanda waktu, tanda satu peradaban waktu, proses nopo. Tapi ilmu itu dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Neng ilmu umum diurut lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam. Di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai riyen gurune gitu rekan jenis Jalil itu bikin rubuk. Rubuk ini yang gambarnya kalau tutup es niku. Sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kayu jati bentuknya nyakar. Mau kayak tutup dawet nonton. Ini waktu sekolah dinnya, itu gua tutup dawet kok bobo. Diarani rubuk artinya itu nak logika dia bener. Dunia itu bulat bola, sing iso tak matlak di ilmu itu mau 1/4. Sebab itu kejadian itu dunia sing podo itu mau 1/4. Misalnya teng mriki bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini soalnya Arab Saudi sorino terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten lho. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe nek ning kutub kepen jedindil panas. Napa? Penuh napa? Niku di ilmu niku. Jadi donya sing sak iklim sak wektu mau rubuh mau 1/4. Liyane teng mriki tropis, teng mriki kutub. Memiliki matahari tertik 12 jam karena kebetulan dilewati garis katulis dewa. Nah, tenggene kutub isorino mau 8 jam 9 malah setahun borino pembiro. Paham ya? Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuh. Jadi dunia sing kembar 1/4. Liyane koyo tolak belak. Tapi ilmu iku mati. Lah barang mati ulama Indonesia dipek ayem.
Iki jenenge bento. Wong Arab Saudi bodoh kene ra bodoh, pusat Islam ning Arab. Saudi repot nek bento. Wong Arab kene wong padano iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab bodoh ora anut repot. Bolane kok kula. Dadi pancen bodoh kok kula. Repot itu tadi deh. Lucunya ulang kok enak ngajinya tentang suara emosi itu ilmu Quran dan kita matikan sendiri padahal jelas ayatnya sore yang tahu naka anil ahillah mulia mawati tulis dua lagi ja'ala syamsa dia awal qamar nura wa qaddarahu mana jila ta'lamu ada sini apa boleh mana terus. Kalau jauh sapa apa utus metu sira minasangi jan namasmu man hale den hinano bilang jadi ema iklan ring kang den hinano amampu tan to hale den benci Mazkuran ingkang den dono sange rahmat mubahadan tegese den dono ali rahmati sing rahmat lama nyektine uti wong tabiya kang anut sapa man kae sira mihim sange menungso minana walamu telamu tidak ron tidak umwati atun to dasari kok sambare kok wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam itu ini bakal ngebayi ingsun jahannam ing neraka jahannam ingkung sangi sira kabeh asmaina halis kabeh. Mingka tegese sangi sira biduriyati kasertane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa bilan iku tetep ing dalam dawuh amlaan mingka ning satruse mingkum asmain iku. Taslibul hadir ta menangno domir hadir ala wa ing atas domir khair. Wa fil jumlati ulan iku tetep ing dalam jumlah makna jaza iman utawi makna jaza makna jawab iman asartiyati kang sartiyah. Man tabi akau adibhu man tegese uti sapane wong tabi anut sapa man kae sira wa adibhu mongko nyekso ingsun ku iman wa qala lan dawuh sapa wa ya adamu ada uskun menengo sira antahe sira tak sidun didomir di fiskun liyuk tofali wa juga lan kudu sira hawa bil masjid aljana ta ing swarga fakula mongko mangono sira min haitsu siku masangking apa wae karep sira wala takrobalan aja mar-mar sira dadi sajaro ta ing kilawit bil asli kelawan mangan minyak sang hadis saja. Wajah asajaru al-fintoh gandum bono. Kalau nanti ini terus hilang. Buah yang dimakan, Nabi Adam mau darah ini gandum. Tapi nak versi Indonesia buah terlarang buah apel. Sempong. Jadi ngaku versi ini apa? Biamba. Gandum buah apel. Soalnya melanggar. Pataku nama kau nasi roh guna doli minas tengah sayang mungkin dolin kabeh. Kawas-wasa mongkong rujuk lagu mamaring Adam lan Hawa sopa setan iblis utikse iblis dia supaya ngetokno sopa iblis ditiro utikse ngetokno sopa iblis lagu mamaring Adam lan Hawa ma yang perkara wuria kang den tutupi sopa apa ma eku ilam minal muar dedawu wuria wajan ku ilam minal muar anu masang Adam lan Hawa rupane min sawati masangking wadine utawa napa ngene barang olone Adam lan Hawa waqala lan ucap sopa iblis mana hakuma rabbukuma hadis saja mana orang nyegah kuma ing sira loro sapa rabbukuma pangeran sira loro an hadis saja rati sang ilawit ila antakuna kecuali ento ana sira loro karo hak antakuna karo wedi ento ana sira loro malaikat ini dadi malaikat karo wa quri abdi kasril lam malaikat ini altakuna ana sira loro minal khalifina saking wong sing langgeng kabeh lane terus kiai Jawa nak darani wit khuldi mergo wit sing zaman iblis milju dam kowe ora oleh mangan wit iku gak mergo pangeran mesti tandingi. Kowe ora sebagai pangeran awet. Mergo dekne mangan wit khuldi, lan nek mangan wit khuldi ya awet. Autakuna apa? Minal kholidin. Lah diarani pohon keabadi. Abadi ya kholidan diwarai setan. Kowe ora nek ben abadi. Ya mangan wit khuldi, mane terus yeye nek cerita pohon apa? Khuldi. Khuldi artinya abadi. Dadi nek mangan wit iku terus abadi. Nah biasa tuh tertarik. Tapi tertarik Nabi Adam mungkin kalau terangkan orang kok perkara diri setan buat. Ketika ditakoi pangeran, dah lalu akhirnya nurut setan. Tak kandani kan nurut setan, kok nurut setan. Nih gue berarti, mari kita ambil sumpah nanti namanya jenengan wawahi. Lah kula mboten nyangka nak wonten tiyang kok wani sumpah sing bodoni jenengan. Akhirnya Allah langsung disepuro. Pas tabahu rabbuhu fajalahu minas sholihin. Ini ruang berpaham tidak? Ya, jadi iblis ketika ngerayu Nabi Adam gak tertarik. Dah, mangan khuldi.
Mau dilarang pangeran. Kowe nak mangan iku dadi raja. Autaku namnal khalidin kok kowe abah. Iki nang mulai Nabi Adam ngandel itu wako sama guma. Iblis wani sumpah. Wawohi, ini sarane pengiran. Demi itu Tuhan. Akhirnya Adam mangan. Ketika mangan, pun bisir pengiran sempat ditakoki akhirnya. Kowe kena apa kok nurut mbek setan? Gusti, pengapesan kula nak wonten sumpah sing ngatasnamaken jeneng. Dadi kula niku mboten nurut iblis. Kula nu mboten saged bayangno tiyang kok mendustakan asmane jeneng. Akhirnya ambek Allah langsung diangkat dadi nabi sing pilihan. Fastabahu rabbu. Mergo wedine sinten Nabi Adam nganti percaya iblis itu bolak-balik faktor namane Allah. Jadi kalau gue kebodohan ambek wong mergo wong muni Allah iku ambek pangeran iku diancar sih. Mergo kebodohan. Lah nek dibodohi kiai utawa ulama utawa wong saleh, iku digajar pangeran. Mergo kowe percayane atas nama Tuhan. Lho tenan iki kula belajar takdir. Artinya kan hormat kita itu bukan pada orangnya, tapi karena sinten? Allah. Kula mboten ngira, mboten tiyang wani bodohi. Lho tenan. Paham? Jadi itu asal kenapa Allah begitu mudah memaafkan Nabi Adam? Sampai dengan sebagian ayat karena fajtaba rabbuhu faja'alahu itu. Langsung dipilih Allah. Sudah sampai pakai surat Maryam atau surat Tuhan itu. Innalaka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tasma'u fiha wa la tasaffa wa spesial setan terus akhirnya nanti mangan. Terus wa aso adamu rabbahu fahuwa. Tsumma tabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Umat tabah mengkonuli milih sapa Allah ing Adam. Sapa Rabbu fataba alaihi. Jadi barang melanggar Allah langsung ngobati. Mergo ketika diinterogasi, Adam, Gusti kula mboten percaya blas kalian iblis. Tapi nyebut asmane jenengan. Kula nu pengapesan wonten tiyang asmane nopo? Jenengan. Ya kayak di dunia kita itu ada penipuan atas nama agama. Itu pengapesan. Wah bodonilah lewat jalur kaji ya, menglihatkan sidik-sidik, uang ikhlas. Nama mereka ya atas nama apa? Tuhan ya atas nama Allah. Mana kalau ibadah paling seneng sholat, orang naik didol, mulai bisnisnya biye. Bisnisnya ketu ya wajib. Kalau sholat keturunan ya sah. Sarung, celananan ya apa? Sah. Kangelan di bisnisnya sholat. Nah haji rak ora, pakaiannya kan khusus ikhram. Wadah detail, gak oleh sing jahitan itu tuh nganggo desain khusus. Wah, akhirnya pabrik kan iso bidik pakaian apa? Ikhram. Sholat aku hati ya, pakaiannya bebas, sarungan ya wajib, oleh nganggo celok, kemulan ya oleh, kalau sholatnya sak labah. Sholat. Nggih Nabi di sahabat kuwe repot sampai dilakopi hamamatul masjid. Merpati ini masjid, mergo bendina jamaah. Iku nak jamaah takoki Nabi. Lho, cung jamaah kok dhewean, kok gak ambek bojo. Gusti sepundi lho, klambi kula namung setunggal. Nak kula bojo kula blodor. Nak bojo kula salat. Kula blodor. Angin kiri ini. Iya, dari Nabi ya nek ngono luwe apik ya ngono lho. Sesuk gak kuwatir ndonga yo Nabi Gusti kula ndongakno sugih. Soale wala-wali zaman didongakno sugih. Juga mulai di medus gak jamaah, bisa tambah jamaah. Akhirnya jadi kedua. Akhirnya dengan salah bau dasar musang. Jadi salah bau artinya apa? Musang. Jadi bisa jenisnya orang salah bau. Abu Jahal dan ibu bisa jenisnya orang apa? Abu Jahal. Saya sholat itu repot, sarungan tok ya. Kalau sholat itu tiang-tiang kuno ya sarungan tok ya. Damai orang jinazah. Orang kayak di bisnis. Paham ya? Jadi mulai riyen. Nenek moyang kita, leluhur kita kebodohan nak bolak-balik di atas nama Allah. Nganti saiki Allah didal-dal. Kita nak senang kiai, ini selamat dunia akhirat. Milih partai ini kan ya dal Allah. Nah kepen kaji mabrur kudu wonten sing mandu. Mergo nak mboten wonten sing mandu rawan mboten sah. Nah sing mandu napa mikir niku. Ora karu-karuan. Nah yo halal mboten masalah. Enggak apa-apa, muni buat barang nanti ikut, enggak apa-apa. Enggak apa-apa itu halal, betul apa salah.
Tapi sejarah, kalau wajah sarai, tenggene, kenapa Adam itu begitu? Jawabnya Nabi Adam, ya Allah saya itu tidak ngira bahwa enggak ngira ada orang yang wani mendustakan nganggo asmane napa? Jenengan. Paham ya? Mulai tertarik wako sama huma ini lakuma laminan nasih. Wako sama huma. Lan sumpah-sumpah, foto-foto sapa setan. Nah, iki mari. Huma ing Adam lan Hawa. Asama iki sumpah-sumpah sapa setan, sapa iblis lan marang Adam lan Hawa. Billah lan nganggo asmane Allah iku Adam lan Hawa. Inni lakum laminan nasihin. Ini sak temne ingsun lakum marang sira loro laminan nasihin setengah sange mung sing nasihati kabeh bilal. Wah, iki tenan wae ini aku wae. Padahal la rumah apa? Biru. Padahal lama kan uji ana sapa Adam lan padahal lama mongko nesakno utawa napa nurono sapa iblis cuma Adam lan Hawa. Hatta tegese nurono sapa iblis cuma Adam lan Hawa an manjilati ima. Saking panggonane Adam lan Hawa, diururin kelan kesesatan iki sange iblis. Kalau mazhab mau pangsane nyicipi sapa Adam lan Hawa saja akal amin ya sekedar nyicipi bebadan mongko sung pertelo lalu maka Adam lan Hawa apa sawatu apa aurati Adam lan Hawa. Ora tegese pertelo likulin min huma apa kubulu wa kubulul apa wa juburu wa sumia kulum min huma sawatan ing barang sing eleli anang kitabang krana kebuka edale ya suwe dadi sapa soriku wong kang duweni ikilah perkara. Wa tofikolan tumandang sapa Adam lan Hawa ya sifani halin jait sapa Adam lan Hawa aku dah. Tegese tumandang sapa Adam lan Hawa ya dikoni jait ali imam wa rasul jannah sanging napa ditene daun swarga ya tatiro supaya tutupan sapa Adam lan Hawa di lan rasul jannah wana dalan undang-undang guma ing Adam lan Hawa sapa guma pangerane Adam lan Hawa alam anhaguma ana ta ora nyegah ingsun kuma ing sira loro anti kuma sajaro di saking mengkono-mengkono wit waktu lan ucap ingsun lagu mamaring sira loro ina setan satemene setan lagu mamaring sira loro iku aduun iku musuh mubir kan jelas bayinul adawati di sini yang jelas permusuhan wal istifamu istifam li takriri krana takrir. Ora matur utawa donga sapa Adam lan Hawa. Robbana. Do pengiran ingsun dolam nangani kaya ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Dimaksiatina kelan maksiat kita. Wa ilam tafsir lamun ora nyepuro panjenengan maring kita wonten hamlan melati panjenengan ing kita. Lan aku naen kene ana sapa kita minal khosirin aku setengah saking pira-pira wong sing kira. Ora matur sapa Allah dan ngendikan sapa Allah ihtitu meduna sira kabeh Adam Hawa. Dima lan perkara istamal tuma kang mengku sira loro ali ngatas ilmu min duryati kuma sang anak turun sira loro. Badukum tes bagian sira kabeh badu duryah. Iki citahe pangeran. Pas medun ing swarga dicitahi pangeran badukum li badin anak putum mbek anak putum sing liya ya tukar. Lan nek ana wong tukaran niku ora kaget. Peradaban tertua manusia itu tukaran. Mergo pertama Qabil mbek Habil dadi menungso itu pertama tradisine ngene apa? Tukaran. Lan kados ngaji kula wingi, tukaran sekarang tuh baik sekali. Mau neng-nengan mbek MLB ngoten mawon. Riyen nenek moyang kita tukaran paten binatang. Kita pangeran ba'dukum li ba'din apa? Ba'dukum di sebagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Ibadin maring sebagian dzurriyyah sing iku aduun apa? Musuh. Mindul mibadihim saking dolime sebagiane manusa dan sebagian. Wis kita pangeran wis ngoten. Masane di ilmu ini nak tukaran itu teman-teman. Enang-enang ngoten mawon. Hiburan. Wong ora ana sing gedhe, kurang kegiatan. Kita harus syukur. Kalau kasus ngaji pulau ini, kita ini harus syukur. Punya tokoh-tokoh yang punya peradaban bentrok yang baik. Itu nak tengah Arab, tenggara Mesir, tukaran bunuh-bunuhan teng Iran. Tokoh kita buatan. Nak tukaran mau gerembang-gerembang. Orang nak sesuai rasanya astagfirullah. Bagus sekali. Nak yang politik ya adu muktamar luar apa? Biasa. Jadi bagus sekali. Itu tradisi yang bagus. Itu dikembang non. Lalu itu tidak mudah. Saat tukaran terkendali itu tidak mudah. Mulai nak tukaran isam penting gak jatuh sih. Ya pokoknya yang ringan-ringan. Coba zaman Qabil ini kan. Mumpun kita yang ngotot baju itu melibadin. Podong soleh mawon jenisnya benten. Podong soleh mawon jenisnya benten. Nono sing seneng istighosah, nono seneng kuburan, nono seneng ngaji. Ana senenge tafakur ning omah, mbah munajat mbah apa. Ana senengane silaturahim grudak-gruduk, padha saleh bentuke. Beda.
Ini yang ngaku taat kabeh, yang ngerasa ibadah kabeh. Ini demi keadilan, tegakkan keadilan. Padahal mana nih keadilan ini jauh si om liya. Ya nanti muni sabar, ceram melok-melok yang ngerasa ibadah, gampang ibadah. Jelas tradisi tertua manusia termasuk sekarang. Ini ku zaman Adam pertama manusia, dua anak Qabil. Itu ya wis bentrok di tanah pengiran pisan. Zaman pertama-tamanya di tanah bak hukum libadin. Jadi bak hukum di sebagian durian libadin maring sebagian singgil ku aduh ini musuh. Mingdul libadihin saking dolimi sebagian durian badan sebagian. Walakum lan tetep kedue sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqarrun utawa ing tetep. Malane tengene hadis sahih ini boten ilmu kene teng hadis sahih. Nabi Musa paling mangkal mek Nabi Adam. Malane tengene alam roh Nabi Musa ini protes Nabi Adam. Gua gara-gara kowe sing dosa kowe akhire anak turunan ra mesti mlebu swarga lara kabeh. Nabi gara-gara jenengan mangan wit kulti akhire diusir ke swarga. Cara jenengan baik-baik saja kan kita sudah di surga. Terus melanggar jenengan sing lara-lara anakku. Nah, Musa gremeng. Terus jare Nabi Adam kue padha ning ngono wis kedir pangeran yen dhisik-dhisik kenapa ku sapa iki wae menungso ngono kuwi awal-awal kedir apa pangeran menengae Nabi Musa bolak-balik kalih wong Islam agar disebut apa pangeran nah saiki adol pangeran niku pamor sithik sing ikhlas maksud sing ikhlas iki piye ora jelas Lalu kalau dari ulama-ulama ini, buatan pasti senang menamuni ngoten ya. Berjuang itu harus ada standar fisik. Ya misalnya dari tokoh ya ini sejahtera umat, dari tokoh partai ini tambah gede, nak kiai manfaat untuk rakyat. Karena kalau pakai Allah itu kan orang bisa sepihak mengklaim gitu. Ya kayak setan nih, wako sama umat ini lakuma lamina. Intinya sama benro, nyebut Allah ratu itu setan zaman jerumusna Nabi Adam ya nyebut ini Allah, eling-eling. Setan pas berumus Nabi Adam yang nganggo nyebut-nyebut nama Allah. Waqo sama huma inni lakuma laminan nabi. Mingdul mibadin sanging dolmi sebagian duriah badan sebagian. Walaupun lan iku tetep kedua sira kabeh fil ardi bumi mustaqarrun tenggon tetep. Mata mesti karo den tegese gon tetep mata onan ben seneng-seneng tamat tuun. Tegese gon seneng-seneng ilahi ento moko maring batase adat. Tangkau di ingkang taking dalam sin opo aja lukum opo aja ladul sirokah wala siwana.